ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. ʻIlonga ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He kuo u ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai he funga efu kimui. Pea hili ʻoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki he ʻAlo-hā, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku nima ʻe sio ki ai, pea ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki, ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālō ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. Folofola himi ʻuluaki, ʻa e lotu mo e fakafetaʻi, fakahekeheka e tamai ʻofa, tamai fiefia ko eni, Siueli Fusimānoa, 559, folofola himi, molemole mo meʻa ki takiwa. Ka matangi ʻo peaua, tahi he moʻui ia, te u hūfanga he ʻOtua ʻi he malu ʻo hono nima, te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofi nima. Te ne tuku ke u mamahi, te ne kiʻi kimisinai. Ko e ʻofa kuo lahi, ʻofa fakaetamai, te ne fufū au hono ʻaofi nima. Feinga hoku ngaahi fili, tōtōivi ʻa Sētane. Kae liliu pē ʻEiki ke lelei kotoa pē, te ne fufū au hono ʻaofi nima. he kolosi kuo hili. Mamahiʻi au ʻe he ʻOtua, tauhi ʻene tamasiʻi, te ne fufū au hono ʻaofi nima. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ʻAfiona ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻAho ni ʻoku fokotuʻu mai ʻe he mālie ʻo e fai Saame ke mau hiva ʻaki ha hiva foʻou ki he ʻAfiona. Pea ko ʻemau fakatahataha mai ʻo lōnuku ʻi ho ʻao ʻi he houa ni, ʻoku mau hiva ʻaki ʻa e hiva foʻou. Ko e hiva mālie, ʻikai ko e hiva ia ʻo māmani, ka ko e hiva ia ʻo ʻitāniti. Fakafetaʻi ʻemau loto ki he ʻAfiona. Meʻa heni e Taʻahine Kuini, Lord Fielakepa mo houʻeiki. Meʻa heni e Tangataʻeiki Palesiteni, Palesiteni Mālōlō, kau tangataʻeiki faifekau. ʻOku ʻi heni e kakai kotoa pē ʻoku nau mēmipa ʻi he falelotu Senituli. ʻOku nau ʻi heni. Pea ʻi ai ha niʻihi ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni, ʻoku nau moʻua pē he ngaahi fatongia. Ka ko kinautolu ʻi Tonga ni, mo e tapa kotoa pē ʻo māmani, ʻoku toka mai honau loto ki he falelotu Senituli ʻi he houa ni. He ko e taʻanga mālie ʻo e ʻaho ni, ko ʻemau fakahekeheka ʻa e folau ko eni. Ko e kiʻi tamaioʻeiki ko Liueli Fusimālohi naʻa mau maheni pea mo e hingoa ko ia. Ko e tamaioʻeiki mālie. Naʻe mālie pē ʻene kiʻi tupu hake mo ʻene moʻui. Mālie he fāmili. Ko hono kiʻi hala fononga, naʻe mālie pē feituʻu naʻe foufou holo ai. Naʻe mālie ʻene toʻo fatongia ʻi hono talēniti mo e mafai naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻAfiona. Naʻe mālie ʻene fakahoko fatongia ʻi he loto fale ʻo e fāmili, mo e fāmili tānaki mai. Pea mo e ngaahi kulupu kotoa pē naʻe kau ki ai, naʻa mau fakamoʻoni ki he mālie ʻo e kiʻi taʻanga ko eni. Naʻe fatu pē pea mei langi na. Ko e fakamuimui taha eni ʻoku mau ʻi heni pea mo e faiako kae ʻumaʻā e pule mo e timi ʻa e ʻIkale ʻo Kolomotuʻa. ʻOku nau lava mai ke fakamoʻoni ki he mālie ʻo ʻenau toʻo fatongia. Ko e talanoa ia ʻo e ʻaho. Kae fakatautau mai ʻenau mālie ki he tamaioʻeiki ko eni. ʻOku ne fakahinohino mai, ko e mālie ʻoku ʻikai ke ngata pē ia ʻi māmani. Ko e mālie ʻoku ʻikai ke ngata pē ia he malaʻe ʻo e talēniti fakaʻaliʻali. Ka ko e mālie ʻoku ʻomi ia ki he falelotu Senituli, ʻomi ia ki he ʻao ʻo e ʻAfiona. Pea hiki ai ʻa e mālie mei māmani, mo e mālie mei he tangata, ko e mālie ki he ʻAfiona. Pea pehē ʻEiki, fiefia homau loto ke fakamālō atu. He ʻoku melemo kotoa pē ʻa e faingataʻa mo e mamahi ʻi he kau mai ʻa e ʻAfiona. He ʻoku mau fakamālō, ʻoku mau ʻi heni ke fakaongo e koloa folofola kuo teu ʻe he tangataʻeiki palesiteni, ke fai ʻaki ʻemau fakamāvae, pea te mau hoko atu ki ai, pea mo e talanoa mālie ʻo e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻOku mau fai pē lotu ni mo e fiefia ke fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio, naʻe ʻi ai e kiʻi tamaioʻeiki pehē ni ʻi homau lotolotonga. Hala fononga ʻene moʻui, mau fiefia neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi kupu felālāveʻi ʻoku faingataʻa ke mau nofo fakataha hifo ʻi he falelotu Senituli, ke mau fakafetaʻi fakataha atu ʻi he houa ni. Ka ʻoku fakafaingamālie ʻe he fakalakalaka e tekinolosia ke mau lava pē ʻo kau fakataha ʻi he ope, ʻi he fakafetaʻi mo e fakamālō atu koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. Tāpuaki e uitou, tāpuaki e faʻē, tāpuaki e ngaahi tokoua, ngaahi tuofāfine, fānau, ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu. Pea ko kimautolu eni heni ʻEiki, ʻoku mau lotu atu. Ko e tokonaki lelei kuo teu ʻe he tangataʻeiki palesiteni, fakanofonofo atu kimautolu, ke mau kei mālieʻia kotoa pē ʻi he hiva foʻou mo e taʻanga kuo tuku ʻe he ʻEiki ʻi homau lotolotonga, fai ai ʻemau fakalaulauloto ʻi he houa ni. Tāpuaki mai maʻamautolu, pea ke kei muʻomuʻa, toka mai ha hala lelei mo feʻunga, ka mau muimui atu ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. folofola ʻe lau he pongipongi ni ki he fakaheka folau ʻa Setuata Sam Senituli. ʻOku toʻo ia mei he 90 e ngaahi Saame. Ko e Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻa e ʻOtua. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻa ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo pea mae. Ko hoʻo hau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tāfuʻua ʻi ho tuputāmaki. ʻOku ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaona, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto pikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave, pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻilo hoʻo houhau, hono mamafa, pe ko e lahi ʻo e tāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē ko homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, ko Futu, ʻo lolo telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fualoa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu kuo mau fehangahangai mo e kovi. Ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau kuo lave langi. ʻIo, ke ʻiate kinautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. Hono ua ʻetau lēsoni, mei he ʻuluaki ʻIpiseli ki he kakai Kolinitō, 15 ʻo e vahe. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻa e tangata ʻa e mate, ʻe fou mai ʻa e tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga. Ko e polopolo ko Kalaisi, pea ko kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko e ngataʻanga ʻo tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe, tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ki he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha e kakano kotoa pē, kae kehe, taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻI ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakamāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakamāmani. Taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu, ʻio, faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻi. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui. Naʻe hoko e ʻĀtama kimui, ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakamāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. ʻIlonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā hokosi e ʻauha taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi e talupite pea ʻe fokotuʻu e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Ka ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, Pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ke ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha. Mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ai, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengāue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kuo fakahaofaki ʻe Saione, kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻa e konga ko eni ʻo e polokalama. ʻUluaki, ko e foaki ʻo e meʻaʻofa, ia mei he ʻAlifeleti Mone Foundation ki he fāmili. Ko e konga hono ua, ʻe fakahoko mai ai ʻa e piokalafi ʻo ʻIueli Fusimālohi, pea mei Palo Alto, San Francisco, California, USA, ʻe Falemei Fusimālohi Fangalahi. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa Tēvita Fusimālohi, ke fehangahangai mai muʻa e fāmili. Pea ʻoku ʻi heni ai ʻa e Palesiteni mālōlō, Faifekau Toketā ʻAlifeleti Malakai Mone, ke ne foaki atu ʻa e himi, mo e Tohi Tapu, pea mo e tohi fakafeangai, ke tokoni atu ki hoʻo lau folofola fakaʻaho maʻa e fāmili, pea mo e tauhi mai ʻo hotau Saione, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe Liueli Fusimālohi. Mālō ʻaupito e fetongi ʻo e setuata ʻo e Siasi. Mālō ʻaupito, ko e konga hono ua, ʻe fakahoko atu ia ʻi he ʻata, lea, ʻe fakahoko atu pē ia mei San Francisco, ʻofefine ʻo Liueli Fusimālohi, ko Falemei Fusimālohi Fangalahi, ʻa ia te ne ʻomi ʻa e talanoa ʻo kau kia Liueli. Mālō ʻaupito. Tapu mo e mafi ʻo e ngaahi mafi. Tapu mo e talamalu kakato ʻo e pangai ʻo e lotu. Fakamolemoleʻi ange au, kae ʻatā muʻa ke u fai ha kiʻi talanoa fakaʻosi ki he moʻui siʻemau tamai ʻofa, ko Liueli Maʻafu-Lafoe Vunipola Fusimālohi. Ko Liueli Maʻafu-Lafoe Vunipola Fusimālohi, naʻe fanauʻi ia ʻi ʻOhonua, ʻEua, he ʻaho 23 ʻo Tīsema, 1964. Ko ʻene fineʻeiki ko Tupou Hinave ʻo ʻOhonua, ʻEua. Pea ko ʻene tangataʻeiki ko Sione ʻOfahemoʻoni Vunipola ʻo Kolovai ʻo Longolongo, Poto he Laukau. Naʻe lau tohi faka-Sāpate ʻa Liueli ʻi he falelotu fakamanatu ko Feʻiloakiʻanga ʻo ʻOhonua, ʻEua, ʻo hoko atu ai ʻene moʻui lotu mo fakalaumālie. Naʻa ne hū foki ki he lautohi puleʻanga ʻa ʻOhonua, ʻEua, ʻo ne maʻu faingamālie ai pē ke hū ki he Kolisi Hōfangahau, kimuʻa pea ne hiki mai ki he Kolisi Vaolōlō. Ko siʻono hala fononga he teuʻi ki he maama fakaʻatamai, Ne fai pē mei he ngaahi ʻapi ʻo e siasi. Naʻe kamata foki heni ke mafoa mai ai hono talēniti ʻakapulu. Naʻe maʻu faingamālie ʻa Liueli ke ngāue ʻi he ngaahi ngāueʻanga kehekehe, ʻo kamata he Tetatua, pehē ki he Potungāue Vai ʻa Tonga he 1990. Naʻe ʻi ai foki e ngaahi talēniti makehe ne manako ki ai, hangē ko e vaʻinga ʻakapulu. Fuofua hū ʻa Liueli ki he timi fakafonua ʻa Tonga ʻi he World Cup ʻi Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia ʻi he 1987. Taimi tatau pē naʻa ne hoko ko e faiako ki he timi tautau toko fitu, timi under 20, timi under 21, Tautahi, kae pehē foki ki he timi ʻIkale Tahi. Ko e under 21 naʻe faiako ai, naʻa nau maʻu ai ʻa e ipu ʻi heʻenau feʻauhi ʻi Fisi, Haʻamoa pea mo Tonga. Hoko ko e faiako ʻi he timi Tautahi ʻi he 2008. Pea nau ikuna ai ʻa e feʻauhi ʻo ne ʻomi ai ʻa e sila Pacific Rugby Cup. Hoko ko e faiako tautuaʻa ʻi he 2007 ʻi he timi ʻIkale Tahi, ʻo nau qualify hangatonu ai ʻa Tonga ki he World Cup. Naʻa ne kamata vaʻinga ʻi he timi ʻIkale ʻo Kolomotuʻa. Pea naʻa ne fakafofongaʻi foki ʻa e kalapu ʻo Kolomotuʻa ki he fakataha ʻa e Poate ʻAkapulu ʻa Tonga. Naʻe hanga pē ʻe hono talēniti ʻo ʻave ia ke ne mamata ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani, hangē ko ia ko South Africa, Pilitānia, Falanisē, Siapani, Hong Kong, Potukuale, Pulukālia, Saute ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, Fisi, kae pehē foki ki Haʻamoa. Naʻa ne vaʻinga ʻi he timi Hau ʻa Kolomotuʻa ʻi he 1989. Naʻa ne hoko foki ko e faiako ʻi he timi Hau ʻa Kolomotuʻa ʻi he 1996. Pea ko e ʻaho fakatupu eni ʻene faiako ʻi he timi Hau ʻo e senituli ʻa e ʻIkale ʻo Kolomotuʻa ʻi he 2021. Naʻa ne maʻu hoa foki ki hono hoa ʻofaʻanga ko Mele Vavaʻatau Niupalavu ʻo loto Kolomotuʻa he ʻaho 10 ʻo Mē 1989. Naʻe fakakoloaʻaki kinaua ʻe he ngaahi tofiʻa ʻe toko tolu. Ko e lahi, ko e foha ko Anthony Mahumahukoa Taufusimālohi. ʻOku ne maʻu hoa kia Fisiʻihone Hafoka ʻo Veitongo. Ko e fika ua, ko e kiʻi finemotuʻa ia ʻoku fakahoha, Falemei Fusimālohi Fangalahi. Maʻu hoa kia Jonathan Fangalahi ʻo Fātumu mo Tekiu. Pea ko e siʻisiʻi, ko e foha ko Sioeli Fusimālohi. ʻA ia ʻoku maʻu hoa kia Tupouʻahau Maxine Tupou ʻo Palo Alto, California, USA. ʻOku ʻi ai foki mo e fanga makapuna ʻe toko hiva. Ko Doris Marianne Fangalahi, Sampeni Fusimālohi, Liueli Junior Fusimālohi, Kesomi Junior Fusimālohi, ʻAsipeni Junior Fangalahi, Timote Fangalahi, Tēvita Tamataʻani Niupalavu Junior Fangalahi, Jeremiah Fusimālohi, mo Anne Sirimoana Junior Fangalahi. Ko Liueli ko e tangata malanga hoko ʻo e Siasi ʻo Kolomotuʻa mo e Falelotu Senituli. Ko e mēmipa moʻui ʻo e hiva ʻa Kolomotuʻa. Ko hono manako pea ne mamahiʻi foki. Naʻa ne toe hoko ko ʻoku ko e pule hiva ʻi he ngaahi taʻu lahi foki. Ko ʻene mālōlō ko eni, ʻoku ne kei hoko ko e failautohi, sētuata tokoni, pehē foki ko e pule ifi. Ko ʻene himi manako ʻa e 569 ʻa e himi. Ka matangi ʻo peau, tahi he moʻui, te u hūfanga he ʻOtua ʻi he malu hono nima, he te ne fufū au hono ʻaofinima. Naʻe mavahe mai ʻa e hoa Faʻanga Liueli he kumi faingamālie ki he fonua ni, ke fua atu he kavenga ʻo e fāmili, ʻumaʻā ʻa e moʻui. Kae nofo pē ʻa Liueli ʻo tauhi kimautolu, pehē foki e fāmili mo e kāinga. Kuo mau lalahi ʻo tatā maʻu hono fāmili, pea kumi mo e moʻui ʻo mau ngaahi fāmili. Ko e tamai fakangalongataʻa ʻene moʻui fiefia, ʻa e fotungofua, ʻikai ke ne loto ke mamahi ha taha. Ka mau ka fakataha, ka mamahi, te mau fiefia pē hono hanga ʻe Liueli ʻo fakafiefiaʻi kimautolu. Pea ʻoku manatu ki ai ʻa e fāmili mo e kāinga, pehē ki heʻene fānau vaʻinga. Ko e tangata matakāinga, pea ʻofa ʻi hono fāmili, pehē ki he kāinga foki. Naʻe tā tokolahi ʻene folau mai ki ʻAmelika ni ki hono hoa ʻo Faʻanga. Pea ʻikai toe ha ʻuhinga kehekehe ʻene ngāueʻaki ke foki ai ki Tonga. Tā koā, ko e uho ʻene moʻui ke foki ʻo fakahoko hono fatongia fakalotu ʻi he ngāue maʻa e siasi, pehē ki hono kolo ʻofa. Ko ʻeku tatali ē ke ngofua e fefolauʻaki, kae haʻu, kae tā. Ko e ʻikai ko e ngofua pē ʻo e folau ki ʻitāniti kuo mavahe mai. Liueli, ko e hā ha meʻa te mau fai? Ko e hā haʻo fatongia? Ko eni ʻoku mau fakaongoongo atu. Folau ā Liueli, ko e ikuna ho fatongia maʻa kimautolu fāmili masiva, maʻa e kāinga, pehē ki he fonua, ʻa e kolo, ko Kolomotuʻa. Folau ā, folau ā, muʻomuʻa atu, talamai ā te ke toe foki mai. Ka ko kimautolu, te mau feinga ke molomolomuivaʻe atu. Ko e pekia eni ʻa Liueli, kuo kakato hono taʻu 57, māhina ʻe 8. Toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. Leveleva e malanga, kae tatau atu. Folau ā Liueli Maʻafu Lafoe Vunipola Fusimāia. Mate he ʻofa atu. ʻOfa lahi ke tau toe hiva ai. 664 eni, ʻo meʻa ke tau hiva. Siʻi kāinga ongosia, he fononga ki he langi. Fai pē homou fatongia, ʻoua ʻe nofo pē mo tangi. Siʻi ko e leʻo ʻo e ʻEiki, ʻoku fanafana mai. Te mou mālōlō ki langi, ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. kīkītaki atu. ʻOua ʻe fiu he faingataʻa. Lau ʻa e tohi ʻo manatu ki he kau fononga moʻui. Nau maʻu e talaʻofa, nau ngāue piki ai, nau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa ki he kakai mamaʻo fau. ʻAlu, ʻalu pē ʻi mala, toki tau ki he monū. Ka ʻaloalo ai pē ke mau lave piki ai, ke mau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻumaʻā e fale fakamanatu senituli ʻo e lotu ʻi Tonga. Tapu ki he pekia ko Liueli Maʻafu Lafoe Fusimālohi. Tapu ki Heʻene ʻAfio ko Tupou Ono, kaeʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu, Fale ʻo Tupou. Tapu Lord Fielakepa, kaeʻumaʻā Tēvita Mano Pangai, houʻeiki ʻo hotau falelotu ni. Lady Nuku, kaeʻumaʻā Lady Tango Vaonukunuka, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he kau ʻAtoa, kaeʻumaʻā Tafakula, mo haʻa matāpule. Tapu ki he Sekelitali Lahi, kaeʻumaʻā e Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, kau faifekau, kau tauhi lotu. Tapu ki he fahu, kaeʻumaʻā e ʻulumotuʻa, kaeʻumaʻā e fānau mo e fakamakapuna, fāmili mo e kāinga. Tapu ki he kau tau fakafonua kotoa pē ʻo e faiva ʻakapulu ʻi he fonua ni, tatau pē Tonga pea mo Kolomotuʻa. Tapu ki he pule fakavahe, kaeʻumaʻā e fakafofonga Fale Alea, Tongatapu ʻuluaki, kau fakafofonga Fale Alea. Tapu ki he faifekau ʻo Kolomotuʻa, kaeʻumaʻā e kau sētuata, kau hiva, kaeʻumaʻā e falelotu senituli, Kolomotuʻa mo Kolofoʻou. Kātaki kiate au ke fai e fatongia, ke fai e akonaki ki ke fakamavaeʻaki pea mo e sētuata lelei ko eni ʻa e falelotu Senituli. Kimuʻa ʻoku ou fakafofongaʻi ʻa e ʻofa ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau, fakamokopuna ko Tumulina. Pehē foki kia Valoa kae ʻumaʻā e kāinga mei ʻEua. Pehē kia ʻAna mo kimoutolu mei Longolongo, ʻumaʻā Kolovai. Mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku fekauʻaki. ʻOfa ke ke tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakoloa mai hano ongo mo fiemālie. Ne feau e mamahi ʻo e māvae mo e foha ko eni. Kae ʻumaʻā ʻa e tokotaha ʻo e loto fale ʻo e fāmili pea mo e siasi. Ke mau lotu ke hoko atu ʻa e nonga mo e fiemālie ʻoku maʻu ʻe he taʻataʻa ʻo e Tamai kotoa pē. Ke ne maluʻi hotau loto mo ʻetau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ke pehē foki ke toka ʻene melino mo ʻene nonga ʻiate kimoutolu. Ko e faingamālie ko eni ke fakamālō atu ʻaupito, Taʻahine Kuini, mālō hoʻo fakakoloa e ʻapisia ʻo ʻetau falelotu ʻo Saione. ʻOku monūʻia e ongo fāmili maʻu faingamālie ke tau kau fakataha, fakamāvae pea mo siʻi Liueli. Teʻeki ke fai e malanga, ko e tomuʻa kole fakamolemole atu, ka ʻi ai ha konga malanga ʻe hangē ʻoku tō ki tuʻa, ko Liueli pē ia. Kapau ʻe ʻikai ke tau fiefia he hoʻatā ni, ʻe ʻita Liueli ia. Ko ia ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he fāmili, kae fai pē ki he akonaki ko eni. Potu folofola, Saame 30, veesi 4 mo e 5. Hiva saame kia Sihova, ʻa ʻene kau lotu. Fakamālōʻia hono ongoongo toputapu. He ko e kemo ʻa e fuoloa ʻene tuputāmaki, ka ko ʻene ʻofa ʻoku lāumoʻui. ʻE haʻu efiafi mai ʻa e tangi ke tau mohe, ko e pongipongi ke tau mavavae. Talaʻanga ko eni ko e fakamālō loto houngaʻia kia Sihova. He kuo hanga ʻe Sihova ʻo hamusi mo fakahaofi ʻa ʻene tamaioʻeiki mei hono ngaahi fili. Fakahaofi mei he mamahi mo e mate. Koeʻuhi naʻe faitotooʻaki ʻene tautapa ki he ʻaloʻofa ʻa Sihova kiate ia. He kuo ʻofeina ʻe Sihova ʻa ʻene tamaioʻeiki. Pea ʻoku fai ai ʻa e Saame ko eni mo e fakafetaʻi. Pea ʻoku mahino ai ʻa e meʻa ʻe ua. Ko e tauhi kia Sihova, mo e tauhi mai ʻa Sihova, ʻoku ʻi ai ai pē ʻa e tuputāmaki mo e ʻofeina. Ka ko e tuputāmaki, ko e kemo pē. Haʻu efiafi pē tangi ke tau mohe. Ko e ʻaloʻofa ʻoku lāumoʻui ia. ʻOku tolonga ia ʻi he moʻui kakato ʻa ʻene tamaioʻeiki. Pea ko e meʻa lelei ia ki he faʻu Saame, ke fakataimi pē ʻa e mamahi mo e tuputāmaki. Taumaiā ʻe lava ke langilangiʻia ʻa Sihova ʻo kapau ʻoku tau mamahi mo tau ʻita. Kae lahi ange ʻene ʻofa, lahi ange ʻetau fiefia, pea lahi ange e faingamālie ke langilangiʻia ʻa Sihova ʻi heʻetau meʻa ʻoku fai. Ko e talaloto ia ʻoku fili ko e veesi malanga ʻo e ʻaho ni. ʻI hoʻo ʻofa, ʻa Sihova, naʻa ke ngaohi hoku moʻunga ke kaukaua. Naʻa ke fufū ho fofonga pea u puputuʻu. Ka kuo ke liliu ʻeku tangilaulau ko e meʻa ke u meʻe ai. Kuo ke vete hoku tauangaʻa ʻo nofoʻaki e fiefia lahi. ʻE Sihova ko hoku ʻOtua, te u fakafetaʻi kiate koe ʻo taʻengata. Ko e mamahi ki he fatu Saame, ko e māvae ia mo e ʻOtua. Ka ko e fiefia mo e mavava, ko hono fakahaohaoa ia. Lea pē ki ai e ʻaposetolo ʻa Paula, pea ko eni, tuku ke fai ʻe he kātaki ʻene ngāue ke haohaoa, koeʻuhi ke mou haohaoa, mo tuʻu kakato, ʻo taʻemasiva ʻi ha meʻa. Kiʻi fakakaukau mahuʻinga ʻo e fakamāvae ko eni. Ko e fiefia ʻoku langilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. Pea ka tuputāmaki ʻa e ʻOtua, ko e kemo pē. He ʻoku lahi ange pē ʻene finangalo ke tau fiefia. Ka ʻoku ou tui ko e talanoa pē ia ʻo Liueli, pea ʻoku ʻikai ke puli ia ha taha ʻi he falelotu Senituli pea mo Kolomotuʻa, ʻa e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Pea anga fakamāʻopoʻopo ʻene moʻui, ko e tokotaha naʻe ʻofeina ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange hono faingamālie ke lahi ange ʻene vavava mo ʻene fiefia, koeʻuhi ke langilangiʻia ʻa e ʻOtua ʻi heʻene fai ke fakahaohaoa ia pea mo ʻene moʻui. Lau pē ki ai ʻa e poto, ʻoku maʻu ʻa e fiefia kakato ʻi heʻete tangata kakato. Pea ko e tangata kakato ʻi heʻete mātuʻaki fakaʻotua ʻa hoto anga ʻi he moʻui ko eni. Ko Liueli Fusimālohi ko e tamaioʻeiki naʻe fononga ʻene moʻui ʻi he vaʻa hala tatau pē mo ia ʻoku fononga ai ʻa e kakai, ko e kakai falala ʻOtua. Kakai falala ʻOtua ʻi he feituʻu te nau aʻu ki ai, neongo ʻoku pakuka ʻa e potu ko ia, ka te nau ala liliu ʻa e toafa tangi ke hoko ko e ngaahi pupunga matavai. ʻE moʻui mo lanu mata hono ʻakau, pea fua mo fiefia, pea moʻui ai ʻa e tokolahi. ʻOku pehē pē ʻa e feangai ʻa e ʻOtua pea mo Liueli, ʻo ne hoko ai ko e fakakoloa ki he fāmili, kae ʻumaʻā e fonua pea mo e lotu. Talanoa e fānau mo e fiefia e fāmili, tupu hake ʻa Liueli. Naʻe manako pē ia ʻo makehe ki he sikoti mo e vaʻinga. ʻOku ou tui naʻe foki mai pē mei ʻEua ʻo nofo mai pē mei Kauhala. ʻOku ou tui mahalo ko e kamataʻanga ia ʻene manako ki he vaʻinga, ko e faʻa tali pulu he kau vaʻinga ko ē ʻi Kauhala. Pea nofo ai pē ʻa Liueli ʻo fakalakalaka mei he kiʻi meʻa pē ʻi he loto fale, kiʻi meʻa pē ʻi he kaungāʻapi, ʻo tupu ai ʻa Liueli ʻo aʻu ko e meʻa ia ʻa e fonua, ko e meʻa ia ʻa e lotu, ko e meʻa ia ʻa e fiefia mo e mavava mo e langilangi ʻo e fonua. Naʻe aʻu pē ki ai ʻa Liueli. Neongo ʻene kiʻi kamata, naʻe kamata siʻisiʻi pē ʻi ʻOhonua. Pea hiki mai he scholarship mei Hofangahau ki Vaolōloa. ʻOku lomalomaʻi pē foki ʻa Liueli e fāmili ko ē mei ʻEua. Ko ʻene hū ki Vaolōloa, ko ʻene tohi fakaongoongo lelei mei he Lautohi Faka-Sāpate. Ka toe fēfē, ko e kiʻi ako pē ia naʻe lava. Kapau pē naʻe sai e kau faiako ʻa Vaolōloa he taimi ko ia, naʻe poto pē ʻa Liueli. ʻOku ʻi ai e kau faiako ʻe ua ʻa Liueli ʻi Vaolōloa heni, ko Poha Haupalo pea mo Sione Haukinima. Kae mālie, naʻe ʻikai ʻuhinga ʻa Liueli ia ke ʻalu ia ʻo māʻolunga mo maʻu mataʻitohi, kae fofoaʻi ʻI heʻene kiʻi hū ki he vaʻa lōloa, ʻa hono talēniti ʻakapulu. ʻOku ʻikai ke ngata ai, naʻe hū fakakū ʻa Liueli ki vaʻa lōloa. Talamai ʻe he setuata, tapu naʻe hū ʻa Liueli, tau naʻe mate ai ʻa Kolisi. Ka naʻe fakalakalaka ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ne fai, mo e meʻa kotoa pē naʻe ʻofa ai, mo e meʻa kotoa pē naʻe tuku ai ʻa hono loto mo hono laumālie, koeʻuhi naʻe ʻofeina ia ʻe he ʻOtua ʻo fakalahi ʻaki hono ngaahi talēniti, ke fakalahi ʻaki e ngaahi tāpuaki ʻo e kakai naʻe ʻofa mo tokangaʻi ia. ʻOku tui e talanoa lelei kau tau fakafonua ʻi he tafaʻaki ʻe taha ʻo Niuē. Ko e ʻakapulu ʻena kolomotuʻa, Kutusi, Motolo, ʻi ai pē hoʻomou talanoa kia Niuē. Pea ʻoku lahi pē mo e talanoa e kau hiva, ʻoku lahi pē mo e ngaahi talanoa kehekehe. Ka tau fakakaukau ange mo fakakaukau ki he kiʻi foufou hake ʻa Niuē ʻo ʻalu ʻakapulu, aʻu ki he tumutumu, faiako, vaʻinga. Haʻu ki he hiva, haʻu solo ʻi Saione. Kau he ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e moʻui. Ko e kiʻi fuakau pē ia naʻe mohu tāpuaki, pea tupu lelei, pea ʻofaʻi ʻe he ʻOtua, pea fua, pea matala, pea ʻoku manongi pē ʻa e kiʻi moʻui ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni. Toki fakalau mai he fānau, Pilitānia, South Africa, Falanisē mo fē fua. Hai ʻa tautolu mo ʻetau kiʻi tāpuaki ʻoku tau lava ʻeva ʻi māmani. Lava pē ʻa Niuē. Pea naʻe fēfē, ka naʻe lava ʻe Niuē ia ʻo tuʻu muʻunga. Pea naʻe hoko hono hingoa ʻoʻona ko e hingoa lelei. Ko e ngaahi ikuna, ko e ngaahi ipu, ko e ngaahi meʻa kātoa pē. Ko e kiʻi fuakau moʻui lelei pē ʻa Niuē. Naʻe tō pē ia he loto fale, ko e kelekele lelei. Pea ohi ʻaki pē ia ʻi he kaungāʻapi pea mo e siasi, pea mo e lotu lelei, pea tupu lelei ai pē ʻa Niuē. Pea tau fiefia he ʻaho ni. Naʻa pehē naʻe mālohi kotoa pē ngaahi timi naʻe faiako ai. Talanoa he konisela Siamane Sāpate. Naʻa ma ō mo Niuē ki Falanisē he tautau tefito. ʻUluaki tau pē mau tau mo Lomenia foki. ʻI he fekau mau ʻoange fetuʻutaki he kōmiti ʻakapulu ʻa Tonga ni. Ko hoʻomo foki mai pē ko ena ʻo ko homou ʻapi. Talanoa ʻa Carl Schenck. Tuʻa hoko pē, ʻalu pē ʻa Niuē. Mo e Saame ia, kapau ʻoku ʻi ai ha tuputāmaki, ko e kemo pē. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku lau moʻui. ʻOku ʻikai ke lau taha ia, pe lau houa, pe lau taʻu, ʻoku lau moʻui. ʻOku ʻofa pē ʻa e ʻOtua ia, mei hono fanauʻi mai, ʻo aʻu ki heʻene pekia. ʻIkai kakato e malanga ka leva ke u lave ki he ngaahi ʻe Niuē ʻa e kau faifekau falelotu. Kapau te tau ʻeke kia Nauvai. Nauvai, ʻoku fiha hoʻo ʻita ʻaupito ʻe Niuē? ʻE talamai Nauvai, siʻi ʻe 20 ia. Ka tau ka ʻeke kia Siaosi Palu, talamai Siaosi, lahi ia he 50. Ka neongo ia, ko e tuputāmaki ko e kemo pē. Ko e ʻaho pē taha, ko e hingoa pē ʻo Niuē ʻoku telefoni ki ai ʻa e kau faifekau ʻo e falelotu. Pea ʻoku nau puʻi ʻa Niuē. Naʻe ʻikai nau puʻi ha tangata kehe. ʻA ʻenau fai honau loto ki he kiʻi tamasiʻi ko ē. Ko e ngaahi setuata ko ē, ngaahi siasi ko ē, setuata pē taha ki he faifekau ʻe taha. Ko e setuata ʻa Niuē, setuata ia ʻe taha ki he faifekau ʻe fā. Ka fakauta ngai ka puʻi kātoa ʻe fā ko ē ʻa Niuē, ko e hā ʻene toe meʻa ʻe fai he ʻaho ko ia, ko e talangofua kakato pē ki he kau faifekau. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mou siʻi fakamolemoleʻi ʻa Niuē. Tuku ange ʻofa ʻa e ʻOtua ke lahi ange. Ka naʻa tau fiefia kotoa pē e kau faifekau naʻe ngāue he falelotu ko eni ki he kaungāngāue pea mo Niuē. ʻAlu e uaifi ki muli. Fekau ʻe Liueni ke nofo ʻo tauhi ʻene ongo mātuʻa. ʻOku kei moʻui lelei pē ʻa Sīlia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e ʻofa ʻa Liueni, ko e ʻofa ʻoku makehe atu ʻene tauhi ʻa e faʻē hono hoa. ʻOku fakafetaʻi. Kiʻi fānau, ako Siaʻatoutai. ʻOsi māʻolunga e fakakaukau mo e vīsone ia ʻa Liueli ki he fanga kiʻi mata ko eni ʻoku ne tauhi. Pea ʻoku mau tuku atu mo e fānau. Ka te u fakaʻosi atu e meʻa ko eni. Tau fakafetaʻi kia Liueli, ko e tangata tauhi fāmili lelei. ʻAlu e uaifi tau lahi, kei malu pē kovinānite. ʻAlu he ʻakapulu, he tour, he sipoti, ki fē mo fē mo fē, ʻoku ʻoho ai e fili, kei malu pē kovinānite. Naʻe tauhi ʻe Liueli ʻo aʻu mai ki he ʻaho. Mo fakamālō ʻaupito ʻaupito Liueli. Taʻu eni ʻoku tokangaʻi ʻe he siasi ki he fāmili. Tapu ke tā koe e sīpinga mātuʻaki mahuʻinga. Ke ako mei ai e toʻutangata ʻo e lolotonga ni pea mo e kahaʻu. Ki he meʻa ko e tauhi ʻo e fāmili. Mahino pē ko Liueli ko e tangata ʻo e kolo. Kau he hiva. Neongo e kole pulapula pē ʻa Liueli he taʻu kotoa ki he tōtuʻa Kolomotuʻa, kau pē he ngoue. Kau he hiva hūlanga, hiva hunga. Ka faiva ʻi kale kau ai. Meʻa kotoa pē ʻoku longomoʻui pē ʻa Liueli. Ka ke ʻoua naʻa tō ha afā. Ko hai ʻoku talitali ʻi fale hiva pea mo Papai ʻa e kakai kumi hūfanga? Ko Liueli. Ko Liueli ʻe ʻalu atu ʻo taki mai e kiʻi fānau, ʻo taki mai honau mātuʻa, ʻo fakahinohino e kiʻi feituʻu ke nau tangutu ai, kae leva ke tolona e matangi pe ko e afā ko ia. Ko Liueli. Pea kapau ʻoku holo e matangi ʻoku hengihengi, ko hai ʻoku ʻalu ʻo kumi holo ha meʻa ke maʻu meʻatokoni ai e kakai? Ko Liueli. Ko Liueli ia, ko e tangata ʻo e kolo. Tangata ʻo e fāmili, tangata ʻo e kolo. Pea ʻoku mate ʻofa Kolomotuʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni, koeʻuhi naʻa ne ʻalu. Ko e tangata ʻo e siasi. Ne aʻu ʻa Liueli ki he tuʻunga tokoni setuata lahi. Hili ia ʻene tāfafangu he ngaahi taimi, leʻo matapā he ngaahi taimi. Aʻu mai ki heʻene pekia ko eni ʻoku kei fai ʻa e fakasāpate pē. ʻOku pehē mai ʻoku kau ʻa Liueli ia he muʻa mai ki he ʻalu fakasāpate ke talitali e fānau. ʻA e meʻa ʻoku tau feinga ke pusiakiʻi he ngaahi siasi e tokanga ki he fānau mo e ʻalu fakasāpate. ʻIkai toe fakapuʻia ʻa Liueli ia. ʻOku ne fai ʻe ia e ngāue ko ia ʻi he falelotu eni he ʻaho kotoa pē. He neongo ʻene ʻalu ʻo ʻakapulu ʻo tau fakafonua mo ʻene faiako, ʻe ʻikai liʻaki ʻe Liueli ʻa e houa lotu ʻi Saione. ʻE ʻā ki he ngaahi lotu hengihengi, ʻe haʻu ki he ngaahi lotu efiafi, ko e tangata maʻu lotu ʻa Liueli ʻi Saione. ʻE masiva e kau maʻu lotu ʻi Saione, pea ongo ki he kau setuata. Ko e taimi lahi te nau ʻalu ʻo tōmui mai pē, he ʻoku nau ʻilo ʻi hena ʻa Liueli. Ke tāfafangu, ke vavava e matapā, ke lotu ʻa Saione. Neongo ʻoku ʻi ai pē foki ʻene fanga kiʻi tōʻonga ke tau manatu pē ki ai. Ke tau haʻu pē ʻo sio hake ki he papa ko eni ʻoku tohi ai e himi, ʻoku ʻalu hifo e himi ʻuluaki ki he himi ua, ko Liueli ia. Tau siʻi ʻofa ka fili ʻetau setuata ko ia, ko e taimi ʻoku lau atu ai ʻe Liueli e himi ke fokotuʻu, ʻoku kehe e fika ko ē mai he failotu mo e malanga, mo e fika ʻa Liueli. Ka tau fiefia pē ai. ʻOku teʻeki ai tōmui ha malanga ki Saione. Ka ko e tali malanga naʻe ʻi ai ʻa Liueli. ʻAlu ʻo siosio pē ʻa Liuele he uasi ʻo laka pē kae maʻu toe miniti ʻe 5, kamata talanoa ʻa Liuele. ʻOsi pē foʻi talanoa, hoko foʻi talanoa, talanoa. Ka ko e siʻi tokanga mai ko ē malanga, ʻosi miniti 10 kei tali atu ʻa Saione kei tali malanga, kei moʻuekina pē malanga ia ʻia Liuele. ʻOfa Liuele. Naʻe faʻa ui pē ʻe he konifelenisi e ngaahi kōmiti ʻoku ke kau ki ai. Ka ʻoku ke konifelenisi kakato maʻu pē koe ʻi he konifelenisi kotoa pē ʻi ho kiʻi fatongia. Ko e ngaahi kōmiti ki he ngāue fakalaumālie, ko e ngaahi kōmiti kehe, naʻe kau pē ai pē ʻa e hingoa ʻo Liuele Fusimālohi ʻi he taʻu kotoa pē. ʻO lahi ange ʻene hoko tangata malanga hoko. Ko e tofiʻa e malanga ʻa Liuele mei he tuʻunga ko eni, mo e vahevahe ko eni, fai akonaki fakalaumālie ia mei he folofola. Ko e hingoa Liueli, ko e hingoa ia ʻe taha ʻo e taulaʻeiki Mitiani ko Setelō. Ko Setelō ko Liueli, ko Liueli ko Setelō. Ko e ʻuhinga faka-Hepelū ʻo Liueli, ko e kaumeʻa fafale ʻo e ʻOtua. Pea ka ui hono Setelō, ko e ipu ʻoku fonu mahuohua. Ko e maʻopoʻopo kātoa e ikuna naʻe fai, ʻe foki mai pē ko Liueli ko e kaumeʻa fafale ʻo e ʻOtua. Pea ko e ipu fonu mahuohua ʻi he ngaahi kelesi pea mo e ngaahi tāpuaki. ʻIo, naʻa ne tokanga ke tauhi ʻa ʻene moʻui, ke tauhi ʻa ʻene lotu, pea ke tauhi ʻa hono ʻOtua, pea hono tautui. Kuo ne hoko ko e kaumeʻa lelei ʻo Sihova. Pea ko e ipu ko ē naʻe ʻia Liueli ʻi māmani, kuo mahuohua ʻi he ngaahi tāpuaki, pea ʻoku fakaʻosi ki langi mo e moʻui taʻengata. ʻOfa Liueli, toka he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. ʻOku ke tāpuaki ai pē ʻa e hingoa Liueli mo e moʻui ʻa Liueli ke tolonga ʻi he siasi pea mo e fāmili. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Polokalama ni, fakaʻosi ʻaki e ngāue fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. 627 e folofola ni, mo meʻa ke tau hiva. ʻE, hono ʻikai monūʻia ʻa siʻi Kalisitiane, ko ʻene ʻilo ka pekia ʻe tō moʻona ha tofiʻa, kae ʻauha ki he langi. He ʻoku ʻikai fuoloa ʻa e ngaahi meʻa ʻo eni. Pau pē ke poto ʻa e koloa, nāunau ʻa e ʻapi, manakoa ʻo mele ʻa e lelei. ke lau ʻa e ʻū meʻa mamahi. Kehe ke u ʻaʻua hono taau, ke ʻalu atu pē ʻo maʻu tuʻunga ʻi he langi. Toki fakakakato ʻetau ouau lotu ki Telekava 2. Tau fakaʻosi eni. Tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, Tamai, mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ua. Ua. Tuʻa Fata kau tau mai. Tuʻu ki mui, tuʻu ki mui naʻa ke lele fakapikipiki ʻa e White Cup. ʻIo, ko ʻene kiʻi putu ʻi Mafaha ʻe, ʻi Telekavau. ʻIo, ko e lele mai ke, ko matolu ke pā Thank you. Himi te tau hiva ai, ko hono 540 ʻo e himi. Mou fakamolemole ʻo meʻa hake ki ʻolunga. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Veesi fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki ʻi he tofa hotau hala. Fau he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ki he mamahi. ʻOku ne tupu hake, pea tuʻusi ʻo hangē ha fisiʻi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu. Pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē, neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala. Kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu. Ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau ngaahi houa fakamui, koeʻuhi ko e mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia, ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau. Ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni ke ala anga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni, ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona, nonofo mo koe, ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. ʻO fakaʻatā kinautolu mei he kavenga ʻo e moʻui ni, ʻo nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. Mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻo ʻofa ki homau tokoua ni, ʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. Mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea mau kole, ʻi he finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo ho kakai fili, ʻo fakatōtō mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu ni ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie, ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu. Fielakepa moʻui. ʻE fakatapu kia ʻOʻatoa, Fale Matāpule. Fakatapu heni ki he Palesiteni Siasi, Reverend Doctor Tevita Loʻia Havea. Pea fakatapu ki he Sekelitali, kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa naʻa nau fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻAtu eni e fakatapu ki he kau makapulu tutuku kotoa ʻi Kaletaha. Kau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Fakatapu ki he Siasi Kolomotuʻa, ki he kōmiti ʻakapulu mo e kau ʻakapulu, timi hau ʻa Kolomotuʻa. Fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē, ngaahi maheni, kaungāmeʻa, kāinga kotoa, ʻoku lava mai mei he potu kehekehe, tau kau fakataha he ʻaho ni. Fakataha mo e motuʻa ni, ʻi he fai ʻa e lea fakamālō. Fakafetaʻi ki he Pule Langi, Mālō Natula, faingamālie, faingamālie meʻa kotoa pē ʻi he ʻaho ni. ʻAtu e fakamālō he Palesiteni, ngaahi akonaki lelei mo e malanga naʻe fai he ʻaho ni. Malanga ʻo Liueli. Fakamālō ki he ʻOtua. Fakamālō ki he Sekelitali mo e toenga kau faifekau fakakakato e fatongia mamafa. Fakamālō foki heni ki he Siasi Kolomotuʻa. Toʻo fatongia. Talu mei he ʻaho naʻe pekia ai ʻa Liueli, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻikai meʻa taha ʻe tonu. Ka mo ngaahi pē uitou ka mo e fānau masiva. ʻOku ʻikai ke nau ʻi heni, nau loto ʻi heni. Fakamālō māʻolunga mo e loto houngaʻia moʻoni kiate kimoutolu. Ko homou taimi, taimi muʻa, taimi mou lava mai pē ke tau fakahekeheke. Tamai ʻEiki ko ē. Fakamālō lahi heni. Sino Pule Kolomotuʻa, tokoni fai fatongia, tama kotoa pē. Molemole pē kapau ʻi ai ha tō fatongia ʻoku ala atu, fakamolemole kimautolu. ʻIkai ke toe fakalōloa. Nounou pē ko e ʻuhinga ko e faingataʻa ʻoku tau tufanga ai. Ka hili e fakahā ʻoku fai, ʻe kakato mo e fatongia ʻi malaʻe ni. Kole kiate kimoutolu ʻo mātuʻu. ʻOsi ia. Ko e fakakaukau ke haʻu pongipongi. ʻA ko e kau polisi ʻa e taimi Kōviti. Meʻa ʻe ko Liueli naʻe nofo tokotaha ai. Muli e hoa mo e fānau. ʻE ko e meʻa malanga e fakataiki. Palesiteni. ʻIo, ʻi he ko e tokotaha, ʻa moʻui pē. Pē loto pē. Fai ha ʻa Liueli ki langi. Fakapangopango e kau ʻāngelo. ʻAu atu leva ʻi he meʻa, ʻa e meʻa ki fai. ʻA ki kai, kai, kai. Ki manatu pē ni pē ka Liueli. Ngā ke taimi ka mau kei ʻula ko Liueli. Hela. Mai fai loto, lele ki, lele ki. Mau hela, lele pē mo tata. Wow, ke taimi ko mai fai ako. Lau mai fai ako, siki hake mo fai. Ai. ʻIo e fai ako. Ko ia ʻoku mou tokalele ʻa Liueli. Ka te li ngai ngalo mautolu. Mau ki, ia, peitu pē pē ʻa Liueli. Mau ʻulu. Tulaki, mau fiefia. Tafi atu he laʻi. Ua, ko e mau mavahe mei ai. Ia se tānoa ia. Ka mālō te kātoa, kātoa. Ko lava mai au. Ko e mamahi. Mai ke mau te, mau e mau hela, me te mau mamahi ke. Mole ka Liueli. Ko tō lai mai au. Ka lai ka kimoutolu. ʻOfa atu kimoutolu. Māʻoniʻoni ʻa Sihova, taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Fakafetaʻi, Sihova. Mou ʻunu mai ʻa e tau foʻi mili kia Liueli, ē. Ui atu, ui atu ka vainga. Laka mai. Vakapulu. Mou mai. Laka mai, vave. Ui atu, mou mai. My strongest. Lole. Hoi. ʻAi naʻa ku ke faitā ʻi taimi tuha. Tāmateʻi hoʻo meʻa faitā. Taku ʻi taimi tuha, naʻa ke faitā ai. Hanga ki koki, hanga meʻa faitā ki koki. Ko e mafale ʻo e kau. ʻA e ʻofa ʻa e tangata ʻo e kau. ʻE mālōlō. ʻE faifekau. Fāmili ko ia ʻo e siasi ʻo Kolomotuʻa, ʻa e mole ʻa e tēpā ko ē. Ia, ʻoku tui pē ia ke teu mai pē ki he hoko atu ʻa e ngāue. Ko ia, fatongia lelei ʻoku fai. Ko ia, ʻoku fononga pē ʻa ʻetau moʻui. ʻEtau aʻu pē ko ē ki he 50, kamata ke haʻu ʻa e ngaahi ongo kehekehe ʻi hotau sino, ʻi he ngaahi fakatapu, ngaahi faingataʻa fakasino. Ka tau kātaki, tau kātaki pē ʻi he ngaahi konga kehekehe, tau ō ki Vaiola, tau ō ki he kau tautolu ʻoku nau maʻu ʻa e taukei, ʻoku nau fai e faitoʻo. Ka ʻoku tau kumi ʻa e faingamālie ke moʻui kitautolu. Talamai ʻe he palesiteni, Kolave, ʻAneafi, ʻe feinga kitautolu kau faifekau, ke tau lahilahi ō ki Malimate, tesi kitautolu ʻi he kau soketā. Pea kapau ʻe ʻikai ke tau lava ō ki Malimate, ʻe feinga kitautolu ʻe taʻaki ʻenau ō mai ki hotau ngaahi ʻapi ʻo tesi ai kitautolu. Pea ʻoku ou tui, ko e founga lelei pē ia, ke tau moʻui lelei, ke tau vaʻe sino, ʻo ʻi he hokohoko atu e ngaahi fatongia, maʻu, ʻo ala mai ke. Ka ko hono moʻoni, ʻe ʻikai ngata ia, ʻa ia ʻe escape nei e mate. Mo e mamahi, mo e faingataʻa. Tau tāpuekina pē, ʻo hangē ko e tāpuekina ʻa e ʻEiki, ʻa e mamahi ʻo e kolosi, ʻo ʻikai lava ai hotau moʻui, mo hotau fakamoʻui. Ko ia ʻoku ou malaʻe atu kiate kimoutolu, ʻe Palesiteni Mālōlō, mo e faifekau, Taulahi, ʻo tau ʻapi, ʻo tau pē, ʻo afe mai, tai, fai ʻa e talanoa, mo e tokoni, mo e fale, ʻi he anga ʻo e tauhi ʻo hotau kolo ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē foki ko Loto Kolomotuʻa, ko e siasi lahi taha ia ko ē, ʻo lahi hono kakai, ʻo lahi hono vāhenga, pea ʻoku anga kehekehe ʻa e fai kehekehe ʻa e anga ko ia ʻo e ngaahi ʻulungaanga, ʻo e fōtunga, ʻo e ngaahi kolo siasi, pea mo hono kakai. Ka ko e meʻa mālie, ko e taha kotoa pē ʻoku mēmipa ʻi he siasi ko ia ʻo e Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻoku ʻi ai ʻene kole, ʻene fai ʻa e ngāue mo e fatongia kotoa pē, ʻi he lahi taha ko ē ʻoku ne ala lava. Fakamālō, fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Pea ʻi he talamonū atu, mai fatongia, malava atu kiate kimoutolu, kimoutolu e ngaahi ʻōfisi, kimoutolu e ngaahi potungāue, ngaahi ʻapiako, ngaahi pisinisi. ʻOku ʻi ai e fiefia, talamonū kiate kimoutolu, fakatauange ke tāpuekina kimoutolu, ngāue māʻolunga ko ia. ʻE ʻai ʻetau fiefia, ke mau fakataha mo e maʻu, mo e fāmili, fakakakato mai. ʻE foki ai ʻetau ʻofa. Fakaʻamu pē ʻetau ʻofa ki he uitou, ʻa Mafalemei, ʻa tautolu, ʻAmelika Lahi, ngaahi kupu ʻa e fāmili, ʻia Kapelieli, mo Pola, ʻa tautolu, Miriami, ʻa tautolu ʻe ngaahi kupu. ʻE foki ʻa ʻAna, ʻia Maʻafu, ʻa tautolu kotoa pē ʻi Tonga ni. Mālō ki he fāmili, fai fatongia lelei, fai tali kitautolu ʻi he foua ko eni, ʻia, ko e kiʻi fononga ko eni, ʻe aʻu atu ki he tēpile ko ē ʻa e ʻapi, tina ko ē ʻo e tēpile ʻo e ʻapi, ʻo tau fakakakato ki ai ʻa e maʻu e tokoni ko ia ʻo e ʻaho ni. Malaʻe atu e kimoutolu, ʻo talamonū, ʻo leva malaʻe, ʻa e tau mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai. Tapu Palesiteni Takitaha, Siasi, Palesiteni Mālōlō, Faifekau Pule Vahefonua, Faifekau Pule, Ngaahi Faifekau, tapu ki he fahu, tapu atu kae ʻumaʻā e fāmili. Tapu atu au ki he tēpile, fakamālō atu. Ko e meʻa kehe ia ʻoku ʻikai ke u lea ai, tuʻunga pē fai pē ki he lea ko ē, fakaʻosi atu ai. Ko e moʻoni hangē ko e malanga kuo fai. Naʻe siʻi lele mai ʻo ma kau fakataha mo e Faifekau Pule ʻo Kolomotuʻa ʻaneuhu. Ne ʻai e faifekau naʻe ʻikai ke mei mate ʻa Liueli ko e ngāue. Fakapuke. Ka naʻa ku talaange pē ʻe he palesiteni ʻanenai malaʻe, Faifekau Pule ʻo Kolomotuʻa. Naʻa ku kiʻi taʻu pē au ʻe ua, ko Pohahau naʻe taʻu ʻe fā. Pea ko e toki hili pē ʻa Pohahau pea siʻi mālōlō ʻa Liueli. Ko au ko e kiʻi taʻu pē ʻe ua. Ka ʻe pē ko e ngaahi manatu melie ʻoku fakafiefia. Neongo kuo tau māvae mei hono sino, kae lahi ange manatu ki hono kiʻi ʻulungaanga. Tangata naʻe fotungofua. Kau fakahua ange pē ki he faifekau mālōlō, taha e kau faiako ko eni ʻa Liueli, Sione Haukinima. Teuteu ko ē ke u hiki mei heni pea ʻai mau kiʻi putu ʻi Tongataʻeapo. Pea ʻange ke malangaʻi ʻe Sione Haukinima. Meʻa mai faifekau mālōlō ia he tuʻunga. Lue atu ʻa Liueli mei lalo. Talaange ki he tuʻunga, ki ʻolunga, ki he tuʻunga, ki he Sione, ki he Sione Haukinima. Hifo ki lalo, ʻoku ʻikai fai ha malanga ʻi ʻolunga, tuku ko e malanga ʻoku fai ʻi lalo. ʻOku na tuku takau ʻe ʻosi ʻemau malanga. ʻOku pau ʻa Sione, fakamolemole ā kia Liueli, ʻe tau ena siʻi meʻa ko ia. Naʻe ʻi ai pē ngaahi manatu melie. ʻI he kiʻi fofonga ko eni pea ʻosi e ʻaho ni ia mo pongipongi. Naʻe ui pē maʻaku mo ʻakau ʻa heni ko e manu leʻomo. Hono kiʻi leʻo mo hono kiʻi ʻulungaanga. Ka fai ʻa e fiefia. Neongo kuo mole Faifekau Pule Kolomotuʻa e fofonga ko eni, pea mo e sino ko eni, kei toe lahi pē kakai ki hono ʻaofinima. Tau hoko atu pē ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Liueli. Fakaʻosi pē ʻa e kiʻi lea ko eni, Sekelitali Lahi, kau mai Faifekau Pule mo e kau faifekau. Fai pē fakamālō atu ko eni, fakafofongaʻi e kusikusi ʻa Toutai. Mo mou talia, mo mou ngaahi loto fale, mo mou ngaahi holo, mo e ngaahi ʻapi siasi. Fakahemata mai ai siʻi fānau ʻa e kolisi. ʻOua kiate kimautolu, pule kolisi, kau mai kolisi. Ka fononga atu ko eni he māhina ko eni, kuo lahi ke mou foʻi, mou pāhia, fai kakai, kau mai, kau asi, mo e ngaahi meʻa kehekehe. ʻOku lahi ʻi ʻofa te mou fai, ʻe fai ʻaki ʻa homau fatongia ki homau kātoanga tupu. Taʻe Laumālie Lelei ʻa e Sekelitali Lahi Konifelenisi, kau mai siasi, ʻe meʻa ange ʻo fai ʻa e mau kātoanga tupu, kātoanga misinale, ʻa e kolisi. Ko e fai atu e fakamālō tōmua atu. Mālō ʻaupito, ngaahi ʻofa. Sītuʻa atu e kiʻi fai kakai, afe mai e fai kakai, sītuʻa atu e fai kakai, afe mai. Mālō hoʻomou kei kātaki. Mālō hoʻomou ʻofa. Ka ko e pehē ke mau toe ō ki he Katolika mo e Māmonga, ʻo kimoutolu pē eni. Fakafiefia. Fakahoa pē ʻa e lea mo e fakamālō lahi. Sekelitali Lahi, Palesiteni, mālō. Faifekau Pule, Vahefonua mo siʻi kau faifekau. Mālō hoʻomou ʻofa ʻi he kolisi. Mālō tauhi e foaki. Mālō. ʻOfa lahi atu Maʻafu, maʻa e fāmili. Ngalo pē Mele, ʻofa lahi atu kiate koe. Mele Mele, kau mai Toni, ʻe Soeli, kau mai Viliami, Elisi, kau mai Kape, kau mai Mālō. ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, fakatapu atu pea mo e kau faifekau hono kotoa. Fakatapu atu ki he fahu, kia Mafi Teilofia, kae ʻatā muʻa mo e kiʻi finemotuʻa ko eni ke siʻi fakakakato atu e fatongia ʻi he tangata ko Liueli Fusimāloi. Ko e kiʻi laʻi ʻakau ʻoku ou fotu mai mo ia, ko e ʻofa ia naʻe ʻomai mei he uaifi, meia Mele Fusimāloi, kae ʻumaʻā Sisilia Taki Liupalama. Ko e fakamālō pē mo e fakahikihiki ki he fefine ko Mafi Teilofia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua. Pea ko e kole fakamolemole atu pē naʻa kuo tōnounou ʻa e fakafōtunga ʻa e finemātuʻa ni. Kole pē ke mau hūfanga atu pē he loto lelei naʻe hifo mo e tamasiʻi ko Sīsū. Ko e koloa ʻe taha, ko e koloa ia ʻa e tangataʻeiki palesiteni, Toketā Tēvita Haʻamea. Ko ia pē, mālō.